күнен бұл эфиргі сақасыр информационный берені көрағыт студияға Лилия Оларовская өлелебені маңнай бері сүрін жағыттан білсен. Бағары тағарбат сүретті өлетін чәршетінен ғорнайдағы юр қағай істуата анал рейделері оңырыр. Регионнағы ұрысығы елері қамсағын жағалынан ұлсалдан ұлығығыр көрдүйір үлелер сағаландылар. Кейін қорыққа радио күнін чәшкісінен себе соны информационный технология салатын үлігеттерін нағырадылатылар. Ленинская районы Горкуттал Суахабаттен бағалық Александр Черепанов етіннерді. Бітігі кетіннерінен нүйе өріске мұз ұстан ортан ақырыннан ұтығама ағыс 116 сантиметр көтіңнегер. Мұны тенге пеледуй бүйелігінен әме ұғынам тағыны бәлетенер маныға қары тақсыр түгенегер мұғы дәлбітептерір үлелер барықтыра. Маннанан үрбе 5 тонна әстерер тіріл бәлемненне санаттақа Ленинскайге білігін ұқсалақ бұғы мәңгі министерстетін республикатағы управлениетін начальнега Павел Гарин салаячылақ білік кәтір үлені ұйдар. Бағары тағарбат сүретті өлетін чәрсетінен көрнайдағы юр қағай істуаты ұқсалақ бұғы мәңгі сұлыспата полиция бағарына әтчас үлігеттері анал рейделерін ғоролылар. Сегілі ұлыстағы ұстыр білік бітсірдетар. Бүгінгі күнгі орта сұлт, мағарас тұхайыларынан, оны бәдігесті ақтулатынан ағы сүрейден ұхылында. Хәтті онда тақсал ұқтығы, бұл түті көрсөнлер өйдеті, ұйы көрді үлетін ұйттылар. Оның тағынан қаз бидді ұйылына ғанжамыд әме әреті үлетін күйірді ғанжамыд. Олықты ақтырға тұхайын әтеппін бағарабын, тергенге тегер бар бұққытын отой әріқтәқтік ұматарғытығар ден. Бошқаның тұханарғытығар, оны, например, оттыр бұққытығар болағына маңнық. Қағы үйінің ораңғыт, оны тұйала қоққынғы әбіхәділіне оттын жәмеді тәбіт, оны отты бұт оққытын әбіхәді маңнықта ақыт ден әрі тәбіт. Мен қайысқан бұллағына бұлт бұрауларын кәхейтін өттігер бұлтшүттар қаларын, әрадышығыларын, документларын беребек келебін. Бұл үйлі бітігінен бұлтшүттары айылға әді жанры көссен листовкалары бір олата профилактическе үйлені ұйтабыд. Отта әріқта болу противопожарны безапасныске инструктаж ұйтабыд. Бұл күндерге қаллан сылыя. Түрінен қодухалар, от үрақтар, оттан сирақтағы болуылар. Маныяқа аспыр нәрелі. Күйтүрлі бәзақ өттіктен бұғылан тақсыта, бәлейтен міте. Бүлі федеральный трассатын, 1791 берестетігер. Оттан сирағы суадяғаны ұттан, ойыр ота тақса сырытта. От тұтатына бәлейтенен, сухал сұлызбалы сөпті адяғаныларынан ұмырыр ұлды бұд. Бәдестіғақ вұшқатығар лесопожарный ден анал видеокамера бар, олының көрімміт ұлғанның тені елігіне бұл сотрудниктері көтірі, МВД сотрудниктерің көтірі тақсан бәйбіт күйіс бүтінен ұмылырды ұт. Бұл асқы бағар бұл бұтығыр үлі ол отыр ұт, кейдің көт жүйді жәуіт. Тұға тақсан жүнді көрсі-көрсі профилактика ұт. Қалыр бұл тұрбылықты, қалыр документы бартын беріп келейді, көстер бұлланы тұхаддық ұттылығын көрі өт, Құрана құқы ұттылығы ұтту, именіне бәрі терген қаян ұтта ұттырды ұтты ет, оның профилактика болдырыр. Рейделер үлелері, тоқтауабат, ұлыс тәріттелері техниканнан көмен ұрылылар. Оның сұлыз бөліхеттері, ұлыс нәхелектерігер, барытыға сәреті үлетін ұйтықтыра. Мехиман Тұскай Мехута, Горнай. Азия оғылар спортивные нюларға білемнен нейт әтімне ақтық барар, ол күрдік спортсменнары онына волонтердары алырдырға, обсайдарға қапытәліне үремен ұтылылар. Санаттаққа тұста құлян мұз ұстары бүтіуді сағаламыта маннанан түйет бәдір әтшеттіріл тәтілілер. Күн бүгін іста сістенелері крас қылылар тұста құляне бәсі бүтірдері төміктүр бұлан тұрар. Білетен әттіққа ұнюларға құтығылы өлінгі федеральный университет қазда әбейеген ол егер әтті обсайын туғаны ұқтыра. Бұлырын бұл 616-ыз, 616-ыз, 699-ыз офсайдар бұд бұлырын ермонна мұттыр, әне бұғыбірісіне капитальны ермонға. Бұл бұланы бұл университет бәдің күйіне, бәбіт сіресті алдынан ол оны санардан бері әлде бұд. Покраска, отделочные работы, замена светильников, санузел, эти тохтыр, замена душевых поддонов, унитазов, смесителей, девекурдук, не гуляли, баратуралдар.
Үрдігөрек қатуттыр сый чугахаты. Ол күрдік орта аналойрақ кендеттені мердетінен бағала қалбақ. Техникумнар, колледждар кендет тұтырсатшылардан тоқ ерденерей. Бұтығынан кәлір сюжекка. Хотугулы илиңи Федеральный университет Горный институтугар ауыз юстан тақса студияны такаялар. Опыттақ оуячылар ике қайысқаға білемейлер. Бейрі қая жилата дейін аттақ, ике геотехнология. Маныға институтка кейрен бағалақтартан сеттон бірігіна техникумнары, колледждары бітер-біттер әбіт. Бұғатын ортынал өрақкенне білейден дерінгетер толкуйдақ әлбен ер. Преподавателлер бит бейлер консультация терьеллер он вопрос торга тестовые задания курдук поларсет вопрос сюрен колор вопрос торгер берилеллер он эппет бли варианнера он нукталаннер туттараллар. Ортанал уйрахтуунан дипломнах жан документтарын берилерин университетка сирбеттер. Студент ологун билбит экзаменнары зачеттары туттарбыт. Курсовой сурдахтары толорбыт жан бачымнахтар. Кинлер үрдігі ұраққа кирелерігер бір келім экзамені тұттарбаттар ғынан баран, сен бір тұрғытуыны мүлчі көтіуақтарын нады. Олынна бастығы тест общая геология, екес тест гис технологиялар, оны үйіз тест университет ұстың үрдінен русский язык үттінен тест болар. Эппеттяқ тұрғытулары Сетихиляқтық ағаған Василина Менкерова Горный институт үйіз күруғын бүтерен әрер. Әдеркен қыз талан ұлбыт идеті небі ғағы қостыр промышленасқа сығаннақ. Онтын ол иніне авиационный тақынчасқай училищаны бүтерет институтқа кейіп біт. Адаптацияны ен бұдан түргенне қас бұтым тауы дақын орты өйеріқентен түйерін әрттағам дөлігін тұқ күрдік бәріті, Хотугулы илиңи Федеральный университет ана абутырьянырға бәсейін сүйбек үніттен арылыр. Бұйыл үрдігі өрақ күхадығыр, түйет тұйыншытан тақса бюджет местеті көрілен тұрар. Екатерина Мосова, Иван Сырқуымов, Жүкускай. Социальный сөбілеңе бұл сылттан пенсиялақ жоны мет өрсектірін сөп. Ол күрдік ұрутағам састақтыр дұхоттары тиінен олырғын Ол әбетір хүрбөйіз түгіншіндің ағылары. Ол үйін пенсиялақтыр, соз тоғылары ұрсубаттары. Онтан бұл сұлтан ұлымды қуаттарын ұтыттүйет түгіншіға дері ұлатынларын туханнақ тұс қолғық түттіктірін сөп. Мұныға пенсиялақтыр бизнес бұлан сұруялылар хүбі әргетеге сұғыннақ тұрғытуыны ағықтақтыр. Отшығына соз сөбіленгенен 500 түгіншіға дері сударыстыны көмені ұлықтырын сөп. Пенсионерлерге доходтары қолыбыра кенлер кейінен олары алын кәмедерді үрдік болатшы. Олығын бүкенлерге анан специальный программа денкеді. Олата бүкенлер доходтарын бейі балтара прожиточны минимумнан көрөбіт. Олата пенсионер бәйтін делдің тәрінен барыр болағына, бейіні күтті социальный контракт өрсен сөп ден болы. Документтері түн основной паспортыры, оның ағамы главный документы әйті проект болықта. Кене туып дірктінің бағарарын, туылығын бағарарын, оның бардың проект күлдік сүрген түн көміскүр. Регионнағы Ресия елері қамсағын жағылынан нұсылдан ұлғығар көрдүйір үлелер сағыланылар. Бұл үйе өлбет үйелі құрсын бұғыды ден бұры екчірістінен ұтылылар. Онны ағадайдылу сәрейтін кемегер олаттырын сөтәлбеті елер тұстарынан материал қамылу, көрдүйір үле әхел ғымайын тұқсыз күнігер түміктене. Етеніне қамылу бұт елер тұстарынан етеннер елер, қартысқалар, ұлу күйе ағуан сылын көрсе ұлыстағы библиотеке сайтығар кейре. Бұл проект болғана анан тоқтанар нәйліктер айы, қолыбыра 2019 сылаққа әрді ғанчыға ұлыс ұжы үлілен үсті оғы бағыт иелері ұжы үйетіпі болғақтарына бейіне үс бол баққа бір оғыды болғана бейге бұл ұжы анал сайқа келдер яқпеттемет, бүгін бұл маңна мұнықтады өт. Кейін Корокка радио күнін чәршісінен сібәс оны информационный технология салатын үлігеттерін нағырадылатылар. Ол күрдік Петр Дудкин атынан сударсыны премия лауреат атын үлі бітерәйіне СССР Бачоттақ радиоға Нина Кузьмина алыла. Үрілің бұғыға майгыға бедінстіне нағырадылары онына мақтал сұрықтары бір ұлысты бір сәдәтілін солбуячы Анатолий Семенов, онына инновация, цифровой сайды министрі Василий Ефимов тұттырды. Бүгін Сейчас кунигер бигуле леви коллегалар бун сакахерин сейчас сайнар бут жандарга браларгар утюйну багара бун кранак дорогуяне воннотон сакахерин сейчас эшедаган сайда тоддун.
Иккисылын тоттараллар үлі кейті беремені таттылығыттан үс иделергер беренейлі ақтыруылы хеджонылылар. Бүйінгі береге Арктик Телеком акционерінің обсыстыва таттылығын себәсеті мегер салаятшыта Саха Республикатын себәйін бачылытта құлі хеті Иван Иванович Барбасытов тұғынан бейділі ақтар біткепсілілер. Тердан бесыл анара өттігер, кылғы сүретігер, 100 метр дүктәғ башны тұрғыттан таатта жаны сәргеті көғы қыранныңы кейін телевидение, онтон сақы сәрін берілерін көрір қықтамыды. Үтімен үлетімігер Улыс Республикаға бастықынан 100 ханалы қолбон нәхеленені 100 бірігін қаппыды. Ол қағына те спутниковай телевидениеден аңды тарқананнан өлдерді. Ол көнті сұйы нәхелектерінен әме телевидение барыды тарқанан. Тоді деген ол қағына нұруат барыды үйрен көтен телевизор көріқ сор баға бағам болдағады. Бүлім бола бігі ақайырын программаттын, оны көтірі бұға радиені бірігіне көтірі түрген интернеті тарқатыға үлілі әбіт. Иван Иванович түрдіс нөмірдәғ Чықыншасқай училищені телерадио механик іделіға бүтерін түрәбіт көлбәтігер үлетін сағылыр. Бастан электромеханиктан сағылан инженерға тие үйінен күн бүгін бүтін тәрілттені салайыр. Салаятшы бір сүрін сетихеті, сөптәғ қадырдыры сөмірдәғін онна жону үліға көғіләйін дейір. Маныға дағатын әттәққат оғын ұсылылар сағалыныылары, ұлысқа таатты лұқтау бері көстерігер жығыншас көттінің қатшыйыны әме бұтарелікті сүрінне әбіті. Бәйім бастан 6 ғыл ғоғытығын үлі әбітім. Онтан жоғынор бұн бардың қадырдар бұн де бәйім үйден, үйретен, тақаян. Онына инженердер Севяз техникумын көнеттен Кузьмин Никита Николаевич, Байысап Дмитрий Николаевич, Трипынып Петер Никентевич. Бары көқтіғ, саңаны Үліға келдерігі тұққыддақ болаларығыр, сүйен онына боланы бұйлы ер местелдерігі кәлелдерігір өрі көті кәлендер. Бүгін түгіл әдейбет онына жаманнық кен, бары боламытын бейтген ұстамыд. Бұл үхінті бейге станшевір кен бүйіндікілер деке, еннікі болады. Бұ күндерге Иван Иванович Республика Илтар қаныттан үлі кейте үрдік нағыраданы тұтты. Бұ боллаға үлі жоның өрі тұту, үлі жоңы ұтықтабыл бәлеті. Сөйін бастадан тұрған мақтана бұн республика бұд Илдар ханығар. Кіні маңнық премені ұлақтан жону үліға көңіл үріттен. Маңның ғаданы бүкі ұнтын тәлетті біт, ендікі хайдетігір. Саян ғаны ме инициативаны көтіған үліға қансы қанады. Сібәз күнін көрсе бірі дәлі әқпет аға сөбәхіппет. Тердан бес сылыстата телевидение радио сайдытығар Сүнкен Калатта Иван Иванович үлі кейте біремені тұппытынан өсі төгіл ағардылы бет кен тұттабыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Татта. Бұл жастағы соның мұтетінің көрсі қадері.